SR remaja putus sekolah yang berusia 17 tahun warga Jalan Bukit Barisan, Kelurahan Sawalebar, Kota Bengkulu, tidak bisa berkutik lagi usai diamankan tim opsional Polsek Ratu Agung Polresta Bengkulu Rabu siang. Kasih Humas Polresta Bengkulu Ibtu Endang Sudrajat mengatakan, pelaku diamankan polisi karena membobol gerobak gorengan milik pedagang bernama Sudarman dan menggasak tabung gas. Pencurian tersebut terjadi Desember tahun 2024 lalu. Korban menyadari kejadian saat melihat gerobak sudah terbuka dan langsung melaporkan ke polisi. Ditangkapnya pelaku ini di rumahnya tanpa perlawanan setelah polisi melakukan penyelidikan berbekal rekaman CCTV dan keterangan saksi. Kasih Humas menambahkan, tabung gas tersebut sudah pelaku jual dan uangnya digunakan untuk membeli obat batuk Samkodin. Operasi di tahun 2024 di bulan Desember dan baru terungkap sekarang dan dalam masih proses penyelidikan dan penyidikan. SCBP itu? Ya, untuk sementara informasinya demikian. Pak, yang dicurinya ini apa? Hanya satu buah tabung gas. Di tempat gorengan Di tempat gorengan itu. Untuk apa itu motifnya? Ya, mungkin untuk ini dia lah, kesenangan dia. Kabarnya untuk beli pil Samkodin yang mabuk juga. Nggak tahu juga, nanti dalam penyelidikan akan. Saat ini pelaku yang sudah diamankan masih diperiksa di gedung unit Reskrim Polsek Ratu Agung. Rendra Aditya Gunawan, RBTV, melaporkan.